August kha nipi masa pen hong tun tak ciangin i gam sung, i Zogam, i Zomi sung bek hi lo in ah, Kawlgam ciang bek zong hi lo in ah, gam tuamtuam ah Topa'n music lamah aw tawh ahi zong, a sat ahi zong, a tum ahi zong, a mek ahi zong, a sai ahi zong, a kulna bangbang hong zatsak i lasiamte, musiciante tawh hun hong zangsak in ah, hong taisak mahmah uh ahih manin ah, hih bang hun pha hong pia i Topa tungah lungdam i ko a, amaute tungah zong lungdamna pawlpi tangin ah pulak phapha hi hang. Hihte khempeuh Topa minthan nading hi ta hen. Nai 7 le lang hi in ah, nai 8 ciang pen pongman ah ka zat zel uh hi ci maw, tua kisawm kei un ko nawk sa hi ung maw. Tua ni in ah hong gente langsate khempeuh na vekpi tungah lungdam hi ung, hih hun vai in ah no na kisuang kei un cih tua hong pulak kik kik ing ei. Pasian hehpihna tawh hun zui in ah a mite nong pha zel in, nungkal in ah zong, Pasian thu zang nop nono zang a, tukal sung zong Bible study te zong in ah thungetna hunte ah Pasian in ah thupha hong pia, tuni in ah zong, thu in la hi, la in thu hi cih mah bangin ah late tungtawn in ah nakpi takin Topa'n eite hong hopih, hong lawng a, eite hong lungtaisak a, lungdam hi hang. Tuni nek khawm nading hang a, tua mah in ah Pasian thu i lungngaih khawm nading nungkal sung ah sermon a thaksuah nuntakna cih mah ka lungsim ah kizom toto lai ahih manin ah tua thaksuahna vai i gen nading Lai Siangtho mun ning sim ning. Sawltak a lian 1 a neu 8na sim ni. Sawltak a lian 1 a neu 8na sim ning. Ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kilim ding uh a, Jerusalem khuasung, Judah gam sung, Samaria gam sung le leimong dongin keima thu na gen thei ding uh hi, ci-in a dawng hi. I Lai Siangtho lehna masate ah, note keima teci na hi ding uh hi, ci. Sawltak a lian 2, a neu 43 panin hong simsuk ning. Bible study ah ka na sim uh hi, Bible study pai lo tam zaw ding manin ah, tuni in ah tawmcik khat sermon ah a bulphuh in ah hong gen nuam hi ing. Sawltak a lian 2, a neu 42 pan sim ding. Thupmite lakah nuntak zia. Thupmi khempeuh kikhawlin omkhawm uh a, a neihsate uh zong a neihkhawm uh hi. Amaute in a neih a lamteng uh zuak uh a, a sumte pen amau kisapna tawh kizui-in amaute lakah a hawm uh hi. Nisimin biakinn ah kikhawm uh a, a innte uh ah an nekhawmin lungdamna le kiniamkhiatna tawh a ne ciat uh hi. Pasian phat uh a, khat le khat thupha kideihsakin a om uh hi. Pasian in nisimin hotkhiatna a ngah mi kibehlapsak hi. Topa na kammal i simte tan ciat a ding a thakin thupha hong piaksak ta hen. Nungkal sawn in ah i thugenna ah a thaksuah mimal nuntakna thugen hi hang. Tua a thaksuah mimal nuntakna pen i lungsim, heart, i lungsim pan hong kipan hi cih gen hi hang. Lungsim siangtho, lungsim tawng pan a mi itna, veina, lainatna, kideihsakna thu i gen a, tua khit ciangin ah midang tawh kizopna, mimal khat le a dangte kizopna, relational renewal, personal renewal le relational renewal ci-in ah nungkal sawn in ah gen hi hang. Tua zongin ah tua Pasian ta mimalte hong thaksuah tak ciangin, Pasian ta mimal malte hong pianthak a, Pasian tawh hong kinai ngopngop tak uh ciangin, Topa tawh kizom hi bek loin, leitunga muh theih a innkuanpihte tawh kizomin, pawlpite tawh kizomin, lawm le gualte tawh kizomin hong um uh a, tuate pen Pasian hehpihna hanga, Pasian thu hanga thaksuahna ci ni. Tua zomah bang om lai hiam cih tak ciangin ah, tua banga Pasian mite, Pasian tate hong pianthak tak ciangin, Pasian thu sungah hong nuntak tak ciangin khat le khat kizom hi bek lo in ah, tua mite community hong suak, ci ni, a kipawlkhawm mi pawl hong suak. Tua mi pawl a suakte in ah damdam in ah lim le mel hong nei in ah, a zia uh hong om in, a tat a het dan uh hong om in, tua pen a ngeina hong suak hi. Tua hi in ah Zomite kum 100 i Christian hihna phat a, ahih kei leh Zomi Laizo Christian Church te kum 10 bang, tu in ah America gam ah i ten zawh, pawlpi a din zawh kum 10 bang phat a. Mite in ah ZLCC a cih lian a, a bil uh a zang lian le a mitkhap uh bang mu cih pen, tua pen i omdan, i omzia, ahih kei leh i ngeina hong suak hi. Tua pen a thaksuak ding ahi hi. Tua hi a thaksuak lungtang le a thaksuak nuntakna tungtawn in ah a thaksuak pawlpi, a thaksuak khua, a thaksuak minam hong piang hi. Tuni in ah na lian tampi tak sem zo pah miaimuai ding cih hi lo hangin, nang i thaksuahna hangin na innkuan Topa in bawl hoih nuam a thaksuahsak nuam hi. Halleluiah. Zan nitak in ah zong tawmcik khat hiah i lasak hun ah, lasak hun ah thugen zong bel nuam lian lo in ah, tulai ka thangahna i musician te, a tum lamte zong, a sa lamte zong in ah ka lungdam a ka angtang ngiat hi. Bang hiam cih leh ka gen zel mah bangin ah, a masakte ci dih a, i gen sem nai lo in ah, nidang a i theih masakte, hun lai-a a masa lam a i theih masakte pen zu le khamtheih tawh kinak zawh lo ahih manin ah hih music pen i nu le pate in thang pia ngam lo a. Ahi zong tu hun tan ciangin ah etteh tak ding Pasian huang sung tawh a kilawm biakinn a tung, itna a nei, nuntakna zong a siangtho, khamtheih kiamse lo a zong music a tum ngam, a tum siam, a sa siam ngiat Pasian in ah mite lakah hong khangkhiasak ahih manin tua Topa minthanna ngah ta hen. I pawlpi sungah zong Pasian in ah a hun sungin hong khangkhiasak ding a, tuni a hiah i mai-ah hong tum, hong sak i muh i zak mah bangin ah Topa in hong zang ding a, tua pen Pasian tawh a kizom, Pasian tuampel, Pasian huang sungah a om. Music pen vang nei mahmah. Ahih ciangin Satan in zong zang mahmah, ahi ve maw, a lam khat ah. Tua ciangin ei a pen i lunggulhna Lai Siangtho na gen ah, Pasian tawh a kizom, Pasian hangah a thaksuah, la sa siamte, la phawk siamte, tum ding a tum siamte. Tun ei mi sungah bel a mut lam tam nai lo maw, Pasian sungah music i cih pen hih a khangto masate khawng en leng pen a mut khawng zong kinak zat maw, a mut khawng zong kinak zat. Tua khempeuh ah zong Pasian in maban masuante ah Zomite pen hong zang ding. Bang hiam cih leh Pasian thu i zak ma bekin ah zong thu in la hi, lai thu hi. I pu i pate na ci ciangin ah thu le la a tonsak mahmahte hi ve. Tua ahih manin ah la siam hi nam hi hang, la zong a phawk thei a sa thei nam hi hang zong, a kul le zong a tum thei mahmahte hi hang ci-in ah tuni in ah gen nuam. Tua khempeuh pen Topa tawh a kizom hi den hi. Topa hangah a thaksuah mite tua khempeuh hong et tak ciangin ah Topa etlawmna le hoihna a muhkhopna hi dingin a khangthak tampi tak Topa i minam sung panin hong khangkhiasak lai ta hen. Tua tawh kizui mah in ah pawlpi khawng zong tua bangmah hi, i minam khawng zong tua bangmah hi a, i culture, i ngeina, i minam pen mimal mal piangthakte i nuntakna, a ngaihsutna teng uh, a gamtat lunghekna teng uh a kigawm ciang tua hong piang hi. Gentehna in ah hih America i tun zawh ciangin Mangkangte, ahih kei leh i kithuahpih nasep Spanish te zong, a Mexico te zong in ah, khat peuhpeuh in ah Kawlgam pan a, Burma pan a refugee te hi, ahih kei leh hong paite hi ci hong muh leh a lungsim uah a tham lian pen, tua pen i hihna lian tak hi. Mihing pen khat veivei ei le ei hoih kisa mahmah in ah, a hoih a zong kingaihsun in, i hihkhialh tampi tak a om totote khawng zong pen ei le ei kimaisak, kitheisiam den kei, tua pen a koi mahmah. Min hong muhna a man lian pen zong ei le ei kimuhna sang a man zaw thei. Tua hi ciangin ah, nidang ka cih mah bangin ah ZLCC ciang Zomite sungah a kigen lian a, a mitkham ah hong muh lian pen i hihna man lian hi. Tua ciang tuate innkuan a kicih lian a, a kigen lian a, a mitkham ah hong muh dan lian pen innkuan dinmun man tak na hi zaw hi. Zomite thupha ngah hang ci-in ah gen, Pasian hehpihna a thupha i san man mah hi. Ahi zong i dinmun a man taktak pen ei ahi lo, Zomi ahi lo, a dangte khat in ah Zomi cih lian a, hong muh lian a, a mitkha le a lungsim a om lian pen tua, tua lim le mel, tua dinmun, tua hihna pen i hihna man taktak na hi. Tua pen a thaksuah ding, mimal thu-um mite hangin a thaksuah kul hi, ci hi a. Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah thupi a sak mahmah leh na ngak un a cih pen Kha Siangtho ngak ding hi, Kha Siangtho na ngak un ci-in ah, Kha Siangtho hong tun ciangin a hih ding a thupi mahmah bang hiam cih leuleu tak ciangin ah, tua gen mah bangin ah, Kha Siangtho hong tun tak ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a ci. Halleluiah. Kha Siangtho hong tun tak ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a ci hi. Vangliatna i cih tak ciangin ah, nidang a i hih nop lohte i hih ngam nading, i hih ngam lohte i hih zawh nading, i hih zawh lohte i hih tangtun zawh nading, lawhcin zawh nading tha, i zawh lohte i zawhpih ding Kha Siangtho tha cihna hi. Tua in ah Kha Siangtho hong tun takte hih lai, Lai Siangtho simna en leng, Jerusalem panin ah Judah gamah, Samaria gamah, leimong dongah keima teci nei ding uh hi. Kha Siangtho hong paina a hangin ah tua dan a A tangzai thei semsem ding leimong dongah note in ah ka thu na gen ding uh hi. Keimah a dingin ah teci nong hi ding uh hi, ka thu gen ding uh teh, ci-in ah na na gen hi. Tua in Kha Siangtho hong tun tak ciangin ah a masa penpen a thupi ah vangliatna tawh kidong ding ci. Tua pen thupi sa ing ei, tuni-in ah ute naute. En, i deihkaih, ahih kei leh ei le i kimaisak den kei, i zawh lah, ai, ci ding hiam, ahih kei leh i zawh nop loh, i sim nuntak a tampi tak om ai ve maw. A diakin ei minam a upa nai lote nuntakna sung bangah i ci gen pak leh, i nusiat nop, a hang i nusiat nop loh, i tel i muam, i deih het loh, i innkuan sungah i zat zel, hoih lo cih theih napi in nusia nuam lo, khensat nuam lo i maw taktak a. A tuate ciangciang hong zawh lahpih ding hi lo in ah, hong zawhpih ding hi mawk lo ding hiam ci-a ngaihsun kei ni. Vai a neuneute zong a thupi hi den a cih mah banga, mimal khat tungah a piang a neuneute hong kigawm cianga tua pen a tam hong suak, i lim le mel hong suak ahi. Tua cianga nang a dinga a thupi lo tawh kibang ahi hang, hi zo in a nusia zo hi lecin, a hoih mahmah ding tampi tak pen na nusiat cianga tua pen na innkuan a dinga a hoih. Na innkuan a dinga hoih pen na pawlpi a ding le i gam i minam a ding zong i vekpi a dinga hong hoih, tua pen Pasian lim le mel, Pasian tate lim le mel i kilatsakna, i teci panna hong suak ding. Tua pen i Jerusalem tuni-in ah hong suak ding hi. Tua cianga vai neu hi ci kei, kei bang Zomite i tung ciang, America i tung ciangin ah bang teng kua i hiam? I gam ah zong a piang lo, i pute uh le i pate zong a na zat ahi lo. Kei bangin ka lak nawn lo, a lim nangawn ka thei, ka lawh luak sa zong ka lawh nawn lo. India khawng pan a hong pai muang thei a vui a tuamtuamte khawng. Bang hang America dong a en khaw lai zang a bang i mawk hiam? I kunza khawng bang nak zum huai hi guai. Nak zum huai lo mahmah. Ina Zomite ina biakinn, mi biakinn khat kawm ding hi leng, i nung ciangah hihte ahih leh kawm nuam nawn lo, ahih kei leh sapsak nuam nawn lo cih dan nengneng omte khawng pen a ngaihsut huai ve. Tua pen mimal mal a kigawm khop cianga i lim le mel pian hi na, mi nong ngai lo e, ngaihtak hun sa lo. Tuate khawng pen a ngaihsut huai ve. Tua hi na i Jerusalem khua sunga Topa hoihna teci i pan nading pen tuni-in ah sum tampi tak nei ding, company lianpi khat puan ding, tua tungtawn Pasian minthangsak ding cih zong hoih mah. Ut kha mah ni. Ahi zong na hisa masa lian lo in ah, i Jerusalem panin nang i lungsim tawng panin thaksuahna, siangthona, tua tungtawn in ah i pawlpi le i minam i culture tua a thaksuahna, tua pen nakpi takin ah thupi hi. Tua pen Jerusalem panin ah i pat ding hi. Nangma lungsim pan le nangma nuntakna pan na pat ding hi. Na tate a dingin ah na deih kei a le, na makte a ding, na mote a ding na deih kei le nang na pat ding hi ve. Tua ciangah en, nidang ciang mo i neih ciang, mak i neih ciang a i deih lote zong tuni-ah en i pat ding ahi ta ve. Halleluiah. Tua ding i pawlpi Topa'n thupha pia ta hen. Hin Pasian in ah mission hong pia, Kha Siangtho hong paina hang pen Jerusalem pan leimong dongah tua bangin ah na na ci. Tua hi-in ah pawlpi i nasep ding, Pasian hong pia a thaksuah zel dingte, mimal pan a kipan tua bang hong pai tak ciangin ah i biakpiaknate tun hih Zogam ahi zong, inn lam ahi zong, hih lam i et ciang lungdam huai ka sa, thanna huai ka sa. Phatna le biakpiakna pen uangsak in ah, music te a theih zahzah in ah tom in ah, lawp in ah lungdam hi hang. Tua pen hih gimnam hi ci-in ah ka ngaihsun a, Topa tungah lungdamna ka ko zel hi. A huampi ni ciat leng tua bangin ah mu hi hang. Worship, Pasian biakna. Tua ciang a nihna fellowship, Pasian mite le na gen bangin ah khat le khat kikholhkhopna. America gamah Zogam biakinn le hih Korea zong, hih America gamah zong gam khangtote na en leucin, na zin na vakna uh, na mittha uh na bawl leucin, mi in biakinn a neih ciangin ah hih biakinn khat bek tawh man loin a gei-ah zunbuk, awngbuk, a pamah anbuk, hall, nek theih nading, nipi sang naupangte zat theih nading room cih bangin ah, tua khempeuh le parking ding khong a vek a kicin ciang biakinn kici pan hi. Zogam a biakinn i cih bel inn khat lam in ah, a sungah pai pakin tawmvei pom in ciah in ah tua pen biakinn cih dan maw, nidang a i theih dan hi. Ahi zongin ah mi gam i tun ciang mi tua bangah na na hi. Pasian biakna pen a mite fellowship na tawh na kizom ahih ciangin, kalsin maw, kha khat maw, mopawi om ciang maw, ahih kei leh bang om ciang maw, ne khawm zel, dawn khawm zel, den a Lai Siangtho sawltak sawltak sung a i sim mah bangin ah, a kikhawlkhawl, fellowship a nei nei Pasian tate pen a kingai, a kingaih uh ciangin Pasian lim le mel kizang, kilang thei pan. Tua ciang a kingaite mah zong ne khawm nuam, khawl khawm nuam ahih ciangin, biakinn hih sanctuary bek hi lo in ah, hall khawng, Sunday school room khawng, library khawng, pastor office khawng, meeting room khawng, tua banga biakinn tawh a tonkhawm den i mai a paite in tua bangin ah na nei, tua ciangin ah Pasian mite in ah fellowship i neih hi. Kikhop tua ciang zong kei bang biakinn a i neih ciangin ah ka lunggulh pen bang hiam cih leh, hih pusuah ciangin ah hall khat om ding, tua coffee a tuamtuam mek ziauziau but thei om ding, tua pen a man na hi ding maw. Tua pen mission fund a pai ding cih khawng e. Numei nupite in len ding cih khawng maw. Tua hi dingin ah ei penpen ciah pah lo dingin ah kiho kei dingin sa ziauziau dingin, tutung nang tai o ken tai ning ei. Tutung American dan kei ei a tek lei nei cih khawng a hi dingin ah tua pen fellowship Pasian mite hun man ciangin inn khuving venga delh ding a lunggulh hi lo a, hia tawh kiho man nai keng, hia nawhsiat nai keng, hia te a dam hiam, cia i buai mahmah pen Kha Siangtho ompihna lim lel hi. Halleluiah. Tua pen a cidam a nungta a khangto pawlpi, Lai Siangtho sunga pawlpi masa penpen, Pasian mite i muh masak penpen tua na na hi. Kikhawlkhawm in om uh a, a neihte uh, kikhawlkhawm in om uh, a neihsate uh neikhawm hi, ci. Tua pen fellowship. Hi na, tua ciang discipleship ci leuleu in ah nungzui suahna. Pasian thu um in ah Jesu Khrist honpa le tanpa sangin tua khit ciangin ah Topa'n bang deih hiam? Nungkal a Sia Tuang, Sia Thomas Pau Lian tawntung dawn ah i zak. Topa hoih hi ci-in ah Topa min phat ziahziah hoih mah hi, Topa a hoih takpi hi. Ahi hang tua Topa a hoih, a hoih Topa a neite a hoih hiam cih lam et kik leuleu na lam pen discipleship maw? Nungzuihna. Topa lian hi, Topa in hih thei hi ci-in tangko kuan hoih hi, thupi hi. Tua a hih thei Topa a neite in bang ciang hih thei hiam cih tua lam et kikna. Ci ni maw, tua pen a thupi mahmah ka hong sawm leuleu. Pasian kammal sin a, Pasian kammal sim a, ei mite, ei pawlpite, kei mahmah ko innkuan in ah bang ahi ding Topa in deih hiam ci-a nisim nuntakna ah a thuk zaw nungzui suah theih nading a Pasian kammal sin a Bible study te nei a i kalsuanna nungzui suahna tua pen zong pawlpi sungah thupi mahmah. Kha Siangtho tun khit ciangin i man zawh loh, i zuih zawh lohte i man theihna, i zuih zawh theih nading a Kha Siangtho vangliatna in ah tua na na hi hi. Tua khempeuh a thak suah kul ding hi ci. Tua a zomah ministry, evangelism cihte om suk leuleu in ah ei sungah ki-et, kikep kivanna ci nei, dammawhte a om khat ciang a kiledong tua khat om ciang i ki-etna, zato ah a lung khat om i kivehna ci zong a haksa diak i om leh i kivehna, i ki-etna, i kipanpihna cihte khong ministry ci nei, ei tualsung ministry, tualsung kikep kivannate zong nakpi takin thupi tua sawltak sungah i muh mah bangin ci nei, tua a tawm in gen ni in ah evangelism piangthak mi a kibehlap theih nading a Jesu ngitna. Evangelism tual sungah, ei pawlpi sungah i kim i kiangah tua teng a thak suah ding nakpi takin thupi a. Tua pen a kitak suah theih nading bang thupi leuleu hiam cih leh, hih lai pulpit tunga i siate, i upate le evangelist sia hong zin Pasian mite in ah hong genkhiat pen a gun le agenda a koih theih thupi. A koih, a gun le agenda ciang tun ding. Agenda tun ding in agenda pan a khensat ding sep ciang tun toto lai ding. Tua pen a thupi hi. Tua ciang nupite in ah tutung a Pasian thugente in hong gen tak ciang hih pen agenda a koih in kikum in khensat in sem le ung hoih ding hi cih ciang nong tut ding uh zong a thupi mahmah hi ve. Nupite zong, khangnote zong, a diakin pawlpi bang. Khat veivei pawlpi pen Zogam a om lai ta leng lam ka tun ciangin ka feel zel khat bang hiam cih leh, pawlpi mi khempeuh in an ne a hau pen mah zong pen a tawm a tam kikhia tek in a, tua teng khempeuh pen en i khiat khop pen i upa teng in zek in a, upate a pawlpi a ci pong in a sai pen a pawlpi a khangnote ciangin amau fund zong tawmsak leklek. Pawlpi numeite zong amau fund a tawm a zong tawmsak leklek in a, i nakpi hong luang hanan teng pen upa teng le pastor pa tawh amau teng khian sai in amau a dan khat a tang nei cih pen zong diksa lo hi ing. Tua ahih ciangin thaksuahna cih khawng na zong hih i piakkhopte pen i vek a i piakkhop hi na, i vekpi a ahih ciangin a kul le agenda te ah thu hih pan a sermon a kigente upate in khabil tawh na ngai ding in a, memory hoih mahmah sungah na ciamteh dingin meeting hong tut uh ciangin khatvei lai-a thu kigente pen hih agenda kikup ding hoih sa ve maw? Hih pen khensat in sem leng Pasian minthang ding hi ve aw cih ciang dong a, a khabil committee upa makaite, khangno makai, numei makai kisam hi a, tua ding le pawlpi Topa'n thupha pia ta hen. Thaksuahna i cih tak ciangin a tua dong a thaksuah kul hi. Hih pulpit pana a kigen bek a kicing hi lo in ah, Pasian in ah mimal malte i lungsim tawng le i nuntakna le i meeting agenda, i kikupna le i khensatna le i sepkhiatna dongah tua khempeuh pen a thaksuah kul. Tua pen pawlpi i thaksuah nading, nasep silbawlnate thaksuah nading. Lai Siangtho sungah a om hi bek lo in a kigen, hih munah pulpit ah a kigen hi bek lo in, meeting agenda dongah i thaksuah kul hi. Pasian Kha Siangtho in nasepna in ah meeting agenda dong hong bat kul hi cih pen tuni in ah i phawk ding gen nuam hang. Tua Pasian Kha Siangtho ompihna le Pasian thu agenda mun a hong tun tak ciangin bang piang ding hiam cih takteh, pawlpi i structural renew, ci ni maw, structural renewal, a kilamzia hong thaksuah ding. Topa Jesu in bang na gen hiam cih leh, samun um lui sungah lenggah zu thak kithun thei lo ci hi. Ei in pawlpi mi 100 khawng i om lai-a i ngeina teng mah le i thukhunte khawng mah pawlpi mi 1000 i phak dongah i zat sawm le lem thei nawn lo ding. Pawlpi mi 100 a phat in ah pawlpi mi 300, 400 i phak dong lo le tua ding dong in ah i pawlpi kilamziate in ah mi 300 bang 400 bang a huai zo ding hiam, a pua zo ding hiam ci-a thaksuahsak zel kul ahi ve. Tua pen structural renewal. Pasian Kha Siangtho ompihna hang a pawlpi ding takteh mimal lungsim ah innkuan ah kipawlna, numei kipawlna, khangno kipawlna, tua bangah hong paipai tak ciangin pawlpi nasep silbawlna teng thaksuah ding a, tua tungtawn pawlpi khang ding ahih manin pawlpi kikepna thukhun vaipuak, kivaipuak dante kilamziate zong a thaksuah kul hi. A thaksuah kei leh pen 100 a ding, mi 100 a ding a kibawl a kei leh, gentehna in ah, kua hiam maw khat bawng teng a ding khawng bek a pawlpi a ding ahih leh bawng dangte ta lo ding. Awkaih dangte ta lo ding. Ko pian teng, tua pian teng i a hi ve aw, i cih zenzen leh a dangte ta ngei lo ding ci-a tua khawng zong thaksuahsak a, i uang nop taktak leh a uang ding a i om a kul hi pai. Tua ciangah structural renewal dinmun a tun theih nadingin ah pawlpi agenda-te ah Pasian Kha Siangtho i agenda hong lut kul a, tuate hong kikhensat tak ciangin ah pawlpi kilamzia zong i thukhun pen lem kei in ah, hih pen a zai zaw ding, a hoih zaw dingin, Pasian lim le mel a sun zaw dingin puah kul hi cih khawmpite ah a pilvang, a khit, kha pil kiupate, i makaite in ah hong khensat ding uh tua pen kisam hi. Sawltak sungah zong amau pawlpi din tak ciangin ah tua bangin ah na na om a, hiah simsuk ngai leng bang uh hiam cih leh, tua banga mite kikholhkhop tak ciang a neihsa teng hong hawm tak ciang a buaina hong om in ah, hih lam teng tawm ngah, hih lam teng tam ngah cih dan hong om tak ciang tua teng a sai siam ding. Upa kitel tua pen Kha Siangtho tawh a kidim, a piangthak, Kha Siangtho tawh a kidim ci ngiat, bang hang hiam cih leh Kha Siangtho makaihna le sathau nilhna le Kha Siangtho pilna sungah tua banga thu a khensat siam ding, mi a khual ding, tua kisam ahih manin ah a piangthak upa tua hangin ah na na kitel hi. Tua hi in ah a nunung penpen ah tua i simna sungah a thupi penpen ah Pasian in nisimin ah thu-um mi kibehlapsak in pung hathat uh hi, khang hathat uh hi ci. Halleluiah. Pasian Kha Siangtho ompihna sungah Pasian mite cidamin a kikhel mite hong om tak ciang tua bangin ah pawlpi pen khang hi, pawlpi pen pung hi, khang lam manawh hi cih pen Lai Siangtho tungtawnin ah mu hi hang. Tua hi ute naute tuni-in ah kha thak sung lut to hi hang, Pasian hehpihna hangin hih ciang tung to hi hang. Tua kawm mah in ah nunga i gensate om mah bangin ah tuni-a na lungsim ah nang i thaksuahna pen Pasian in ah thupi sa hi. Na zawh lahte, na zawh lote tuni-in ah hong zawhpih nuam hi, Pasian Kha Siangtho nang tawh hong om hi. Ahi zong nang khetsakna le nang kiapna lo Pasian Kha Siangtho aana in na sem khol lo hi. Pawlkhat in Pasian aana a sap om ahi ve. Kikhel nading zong gentehna in zu duh pawlkhat bang hi leh a duh ngiat nawn lo zong om thei hi. Ahi hang a tamzaw a duh lo hin duh pipi a, a ne nawn lo ahi ve, tua kikhel ahi ve. A cihtak nawn lo, i teek i muam a hoih khol lo, i zia zong hong et lawng kongsak. A tuangtual vai, a nammawl vai, i zulh i zatzat te khong zong bang a nusia zo lo. Khensat lo. Tua manin ah hun le nite thak ta leh ei thak lo zel. Ahi zong Pasian Kha Siangtho ompihna in ah i thak suah den ding hong deih hi. August kha sungah tuni-in ah na zawh lahte khempeuh Topa'n hong zawhpih ta hen. Na sen khensat ngam lo khempeuh Topa'n hong khensat ngam ta hen. Na up ngam lo, na lamet ngam lo thupha tampi tak Topa'n ngah dingin ah i kha sungah thupha hong pia ta hen. Tua tungtawnin na tanau sung, na innkuan sung, na pawlpi sung, i minam sungah hiah Lai Siangtho sung i sim mah bangin ah Pasian lim le mel tawh a kilawm khawm Pasian mite i kilambehna khanna a pian nading Topa in hong suaksak ta hen.